Zarma le bail, imagine un parapluie qui, dès que tu le déploies, te sort encore la pluie. Théma la poisse. En mode sarcastique. Ce parapluie, c'est pas juste un truc pour te protéger de la flotte, c'est un vrai compagnon de galère. Quand la pluie s'arrête, il te balance un sécaressa. Avec une voix qui te fait penser à ton pote de la cité. T'as même pas besoin de checker la météo, ce parapluie il te fait le topo direct, t'es calé. L'invention du turfu pour tous ceux qui en ont marre de se faire rincer. Et t'inquiète, avec ça, t'es sûr de faire marrer tout le quartier. C'est la dinguerie assurée, wesh. Théma le turfu cousin, c'est validé ça.